Kuina celebration nene muno. Oka Waithaka niwe gajugire ha. Ndamenya tuli live kodogo ingi. Celebration ino iraumaga muthenya no tuku. Ndika ni mwanyita. Riu kuria tu andu turathio kuga sherehe wega. Ni haria keno. Kama kuya Karaiku. Kongo celebration yo de Simon. Wale ni hadi. Etikoi. Wamena mwingine watu wale. Bataona le Karaiku. Karangu ni sawa. Ataona mwingine wake. Nitwe aini nge muno nati all the damo takohekanya. No mwende tekeje muno gamentoro. Gitu ya toli yanire keki ino. Ako na dieti maundu meri. Ohani ni tu DJ. Wala kole heo. Masiken. Ni jui. Onde hera masiken haha. Na kamuntu gateri akoro agiuka. Toro no ginya foundation ino ya Simon Kife. Ene ya no moko ine makai. Oya imoko na iguru. Oya imoko na iguru. Ugai ira iga ya radime Simon Kife. Ugai iga ya moradime. Komo na ndio kene ne dereda. Onde hera haha. Onde hera haha bai henya. Kefugo kemweke mwadike ina masiken. Twende. Niwe ngui. Sofinga Bibiana. Oka Sofinga. Nenda kwa masiken. Yao ndio papa wewe. Yako.
Ngai yuri ari mwega ma Sofinga Ngai akurathime muno hene hena murata wakwa muno kuma kuria America etagwo Mr. Mwaura owe kaina ta Mwaura wa US kaina ga wake DJ Josh Ikomina dora iganali bishini shirigi giriye ginege 24,000 otubore wono ngira kana nya ngai mitoro kuraje muhulu wa magane Mwaura karoro hau ni witha andu ino kagana utocemanie don't go ina gitio kine ina ndirenda mutungatari kekira nireho haha etikuo magi yetu ya kulianira ikeki arakwandwa ni sino mwagania muno Ngai amurathime